Inilah proses pembuatan sandal plastik yang sering kamu temui. Pertama, biji-biji plastik berwarna-warni akan ditimbang dengan presisi untuk memastikan jumlah yang tepat sebelum dimasukkan ke dalam cetakan. Setelah itu, biji plastik tersebut ditempatkan dalam cetakan sandal. Mesin pencetak ini sangat panas karena akan menekan bahan plastik dengan kuat. Bagian atas cetakan berbentuk pola kaki, sehingga saat ditekan, biji-biji plastik mengikuti bentuk cetakan dan perlahan menjadi sandal. Setelah beberapa saat, mesin membuka cetakan dan sandal yang sudah jadi bisa langsung dikeluarkan. Sandal pun dapat langsung di-packing dan didistribusikan. Satisfying banget ya.